Bon bini den otro edicion di Na Cas cu Elgin. Un placer di por yama bo bon bini directamente for di Boneiro. E biaha aki cu un edicion den probablemente of riba e isla cu ami ta yama cas tambe. E ultimo edicion nos tabata na Corsou den Terra Boutique of Terra Boutique Hotel, cu nos a conversa cu Edward Suarez, cu ta propietario di Boutique Hotel akinan tambe. Y tambe nos a conversa cu señor Raymond Yamanika, cu ta director interino di CINEX, Curaçao Investment and Export Promotion Agency. Mi hopi contento pa yama bo bon bini. Anto e biaha aki, manera bo sa, nos ta di bishita na Boneiro, pa asina conversa cu nos hendenan di Boneiro y mira con cultura ta biba aki na Boneiro. Y banda di mi, nos tin Felix Tomas, miho conoci riba isla di Boneiro como Papito, achterprimo di mi. Papito, con ta cu bo? Bon bini den Na Cas cu Elgin. E biaha aki na mi otro cas, e biaha aki na Boneiro. Sigur cu si sa ki eigenlijk ta bo segundo cas. Si. Si, sea cu bo ke of no, pero ta bo segundo cas. No, mi kier ta mi prome, by the way, pero ok. Si, pero ya, bo rootsnan ta akinan tambe. Con cu bay bin bo parientesnan. Bo tata ta procedente di Boneiro. Boneiro, si. El a bay biba na Aruba, pero su corazon ta bati Boneiro ke ta bay. Con ta, con ta aki banda na Boneiro? Bon, bon, bon. Sin gaña duda mi ta contento di mira bo cerca nos aki na cas, anto cu nos por combersa un rato riba e parti di cultura, manera bo ta meti cune awor aki na pais Aruba. Di modo cu nos por wak kico nos tin hunto comun y kico nos por sigui haci pa nos dushi islanan ABC. Nos ta den seccion cultural, seccion di cultura y arte y literatura di Boneiro. Corecto. Cu ta un combinacion di un museo, un museo historico di Boneiro, pero tambe nos por considera esaki como un tipo di departamento di cultura di Boneiro, right? Bo ta director di SCAL y e museo tambe. Si, corectamente. Na Boneiro nos conoce e parti caminda cu Gobierno di Boneiro a dicidi di pone e parti Departamento di Cultura hunto cu un museo cu nos ta yama Museo Boneiro, twee onder één kap, manera nan ta bisa, pa asina bo por ilustrá na bishitantenan i bo pueblo kiko bo kultura ta enserá, pa asina bo por demostrá tambe artefaktonan ku ántes tabata wòrdu usá, ku bo por bisa ku bo por kita nan for di e parti di bo kultura, pasobra ta ta bo herensianan ta. Ok. Kon kon e e e bida kultural ta awor aki na Boneiru? Kon kon aktivo e artistanan ta, kon aktivo e kreativonan ta na Boneiru? Mi ta mi ta por hasi e pregunta mas gelink tambe ku despues di un temporada hopi difísil pa e isla aki tambe, pero tambe pa e sektor kultural di e isla, kon kos ta ku nan? Kon kon e situashon ta pa nan awor aki? Bueno, laga mi kuminsa na asina ku Departamento di Kultura tin un bisa un programa, un kalendario kultural pa aña. Anto den e kalendario ei bo ta haña bo ku presentashon di nos artistanan, sea ta músiko, sea ta arte òf literatura. Anto huntu ku nan nos ta puru mo di pasa dor di aña tresiendo por bisa bo tradishon dilanti na e komunidat. Ultimo dos añanan en berdad e covid a trece un parti, bo bisa eigenlijk a wanta e desaroyo un tiki, pero esaki tambe a duna nos e empuhe pa bira mas enovativo. Enovativo den sentido di acerca tur hende cu ta envolvi riba e tereno cultural y wak con hunto nos por traha documentonan, documentalnan di e parti di cultura aki pa nos tine den nos file warda y pa por mustra pa futuro con asina e actividad ta tuma lugar den pasado. Di parti di skal nos a paga tino na nos bisa miembronan di e sector di cultura cu ta nos artistanan cu nos a duna na nan sosten i ayudo den e periodo ferfer, pasobra no ta tin aktuashon, no ta tin presentashon. Anto di parti di skal nos a bini ku aktividatnan virtual, di kual e gruponan tabata haña chèns tòg di aktua, anto pa e aktuashon ei nan ta wòrdu rekompensá ku un monto ku no ta igual ku ora bo presentá, pero tòg e ta e ta yuda bo wanta e gastunan un tiki. Awor pa esnan ku ta ku ta pasobra mi ta mira boso ta hopi aktivo tambe purbando di kontinuamente konsientisá e lokal di su historia, di su kultura, ku un tipo di edukashon kultural. Anto den e video ku nos a hasi e live kaminda ta tin aktividat akinan pa klausurá e siman di museo, pa klausurá e siman di e Dia Internashonal di Museo, bo a menshoná tambe ku e intenshon ta ku esaki por bira kuríkulo na skolnan. Dikon e ta asina importante? Bueno, ta asina ku di parti di Skal nos tin tòg atenshon pa e, bo bisa eigenlijk e tradishonnan di Boneiru pa nan no bai pèrdí. Pasobra Boneiru ta den un desaroyo ku sea nos ke òf laga e bishitantenan ta bin djafó bin biba riba e isla, anto nan ta bin ku nan kultura, nan tradishonnan di nan pais. Mirando ku e pueblo di Boneiru kon ku bai bin ta, bo no ta bisa birando minoria, pero tòg e ta e ta un punto tòg di atenshon, anto nos a pensa pa frena esaki, nos tin ku bai nos fundeshi bèk. Anto di parti di skal nos ta den konsulta ku e departamento di enseñansa pa hinka e parti kultural di Boneiru den e CV di e skolnan. Ya, un nos sa ku e no ta bai fásil pasobra bo tin ku present'é na tempu pa e por hinká den un aña eskolar. Manera awor aki nos ta papia over 2022 pa 2023. Pero trahando riba esei nos no a keda para ketu si. Den banda nos ta tene nos por ehempel aktividatnan, nos tin un kues kultural ku nos ta hasiele den e grupo di NSO. NSO ta e parti di Skolnan básiko ku ta keda, pa bisa parti mainta bo tin e lèsnan normal i tra mèrdia e gruponan ta e muchanan ta keda skol pa nan sigui domina e enseñansa. Anto den e parti ei nos di parti skal tin kontakto ku e NSOnan pa duna nan informashon pa nan eduká e muchanan na e NSO riba kultura. Anto asina ora ku nos tene nos kues kultural E muchanan ta partisipá di NSO na e kues kultural aki. Wow, esei ta un tremendo manera eigenlijk pa for di chikito kaba bo inkulká konosementu di bo kultura, bo ta krea embahadornan ku tin konosementu tambe i personanan no solamente konsiente di nan identidat pero orguyoso eigenlijk di nan storia. Awor kon ta bai ku ku e parti kultural, e desaroyo kultural ora ta trata di turismo? Bueno, esaki kon ku bai bin ta un parti otro ku tambe tin nos atenshon. Nos tin un programa pendiente pa bai ku TCB, pa asina nos huntu ku TCB subi riba e tereno di turista aki, pa asina nos por Duna informashonnan via di nan kanalnan, via di network, na esnan konserní ku ke sa kiko ta pasa riba tereno kultural aki na Boneiru. I manera mi a bisa, nos tin un kalendario anual di kultura, ke men di eigenlijk tur luna tin algu. Anto bo tin ku promové, bo tin ku dun'é, bo tin bebe bo merkado pa asina e por haña su atenshon. Awor pa loke ta maneho di kultura, beleid ku ku den e kaso aki mi por yam'é gobièrnu di Boneiru, pasobra na Aruba mi nos ta papia di gobièrnu tin minister, aki bo tin diputado. Pero ban pone riba riba e nivel einan di di goberná riba e isla, tin un maneho di kultura ku ku nan mester tene nan nan mes na dje? Sigur ku esaki ta un pregunta hopi importante. Ta asina ku manera nos tur sa, promé ku 2010 nos ta konosé Antillas, Antillas Hulandes, amor di bisa. Anto ainanan pais Aruba tabata un pais outónomo, pero Kòrsou, Boneiru, Saba, Statia ku Sint Maarten tabata forma ainda Antillas Hulandes. Anto na 2010 ora a bin e separashon, kaminda pais Kòrsou a bira pais, Sint Maarten bira pais, anto e tres otro islanan a bira bes eilanden. Einan na kada isla haña e oportunidat di traha su mes maneho di kultura. Anto Boneiru na su na su turno e tempu nos tabatin diputado Nolly Oleana ku a traha un nota di maneho di kultura pa Boneiru. Anto e nota di maneho ta yama Sin kosecha no tin simadan. Anto einanan a bini a pone e base pa asina trese un liña, un maneho den kultura na Boneiru. Anto ta asina ta lógiko ku kada kuater aña tin elekshon. Anto nos di bon ta ku akinan kualke gobièrnu ku a sinta a sigui ku e maneho di kultura aki. Anto esei a yuda nos tòg keda riba un liña ku bo no ta tin desviashon. Anto asina ora bo por a sigui maneha e stipulashonnan ku bo a pone na 2010, ku despues di aña na 2013 el a wòrdu adaptá den Simadan Akshon na Kaminda. Anto asina ora bo a sigui mantené e partinan ei, anto den e maneho ei tin pone kiko ta e stapnan ku tin ku wòrdu hasí. Anto ta tin ocho punto hopi kardinal ku a wòrdu menshoná. Anto di kada un di e ocho puntonan ku nos ta yama nan e metanan, bo tabata tin nan sperpuntennan i nan akshonnan ku mester a tuma riba kada un di nan. Pa asina bo por manehá bo kultura pa e no desviá. Pasobra kon bai bin, si bo haña influx di hende djafó, bo tin ku para ketu, defendé bo kultura pa e no bai pèrdí. I kon si bo si bo mira bèk di 2010 pa awo, bo ta satisfecho kon a a salbaguardiá, kon a mantené kultura na Sigur, Boneiru? sigur ku si. Aunke mi mes no tabata envolví for di e tempu ei den e parti di maneho di kultura, pero tòg awor aki ku mi ta na e e parti di e maneho den kabes sintá, mi ta bisa tòg mi ta orguyoso di mira kon Boneiru a Pone su maneho tras su stipulashon kon pa kané, anto huntu nos ta purba modo di siguié al pie de la letra. Ya, nos tur no ta pensa mesun kos tur dia, tur ora, pero e punto kardinal ta ku tin un meta poné i kon pa bo kané, kon pa bo yeg'é. Interesante. Awor Papito, durante bo bida bo a bishita Aruba hopi. Bo a biba tambe na Aruba, toch? Sigur ku si. Bo a biba, bo bai skol tambe na Aruba. Bo a biba varios lugar, dus bo a eksperensiá varios kultura. Awor, konsiderando ku e mayoria di e viewernan di e programa ta na Aruba, mi ta kere ultimo programanan nos a kuminsá haña mas viewer di Kòrsou i Boneiru tambe, pero pa e viewer di Aruba i pa Aruba kompleto, ki Kiko segun bo ta e mihó mensahe ku bo por manda Aruba? Un mensahe relatá na preservashon i apresiashon di kultura. Bueno, ta asina ku mi ta tin e oportunidat di por a biba na Aruba na aña 78, 79, ku mi a bai Kolegio Arubano. E tempu ei Aruba mi tabata mir'é e ta tin hopi karakterístikanan di su kultura. Atraves di aña mi a ripará ku el a desaroyá i lamentablemente un parti di e kultura aki a disparsé. Mi konseho ta pa esnan ku ta metí òf ku tin un, nan a bisa un vinger in de pap, pa tòg uni huntu i traha un maneho op lange termijn, op plaso largo, i no bini ku maneho ku kada kambio di gobernashon un e gobièrnu ta bin ku su maneho, pasobra bo ta trese un bruashon den e e parti di maneho i hopi importante ta ku bo isla mester tin un identidat. Ora bo yega na e isla bo bisa mi a yega Boneiru òf mi a yega Kòrsou, mi a yega Aruba. Nos tur nos kada un tin nos identidat, nos ta mesun kos pero Entidat ei bo tin ku tene, defendé i ward'é, pasobra kon ku bai bin tin generashon ta bini ku lo bai tuma over. Korekto. Anto nan mester tòg sinti nan mes orguyoso ku bo ta pertenesé na e grupo ei, ku bo tin balor di bo bo ententidat mará bo paden na patriotismo. Nice. Awor Papito ultimo pregunta. So ya durante e show aki e idea ta pa nos Kombersá ku algun persona, algun personahe ku sea mi konosé bon, ku mi ta atmirá i den bo kaso mi konosé bo, bo ta famia, mi ta atmirá e trabou ku bo ta hasi. Den e kombersashonnan ku nos tabata tin mi ta atmirá kon pashoná boso ta i kon kon komprometí boso ta pa pa mantené tur esaki bibo. Si abo mester kombensé mi pa bin biba na Boneiru. Kon abo lo konbensé mi pa bin biba? Ki bo lo bisa mi? Dikon mi tin ku bin? Mi ta bisa bo, Edgin, bo a lanta na Aruba, bo a pasa bo infansia na Aruba, pero internamente den bo rootsnan bo tin sanger boneriano ta kore. Boneiru ta den desaroyo i e mester di nos yunan di tera pa yud'e sigui bai dilanti. Bo ta un di esnan ku atraves di bo Enseñansa i lokualnan ku bo a hasi den bo bida diario tin un sierto ekspertisio ku por yuda e isla di Boneiru aki sigui enrikisé su mes i sigui desaroyá su mes. Mi a mir'é den kombersashon yera ku nos a tin ku otro ku bo tin un bagahe hopi bon ku bo ku bo por sigui desaroyá i na Boneiru tin e posibilidat pa bo desaroyá esei i apliká lokual ku bo tin saber di dje kaba. Sigui expande bo alanan y sigui mustra cu Edje no por traha na Aruba so, pero Edje por traha na Boneiru tambe. Y mi tin sigur si bo yega akinan, nos lo tuma bo man habri y e locualnan cu lo bo tin deseo di dje pa yega na dje un dia, nan t'ey pa bo yega na dje akinan. Ok. Esei ta mihó manera bo por a por a konvensé mi. Papito, hopi danki pa e tempu. Danki. Danki pa a proveé e espasio aki di Skal pa nos por a hasi e show speshal akinan for di Boneiru. Hopi éksito ku tur bo trabounan. Hopi forsa ku tur e trabou i kaminda ku bo ta sinti ku nos organisashon Go Cultura por ta di balor pa pa kualkier proyekto, pa pa kualkier desaroyo manera nos a kombersá, konta ku nos sobra Nos ta admirá di bèrdat kon komprometí boso ta pa sigui desaroyá e isla kulturalmente, pero sigui preservá i protehá tambe identidat di Boneiru. Korekto. Mi ta apresiá bo bo invitashon, kombersashon tambe. Mi no por keda sin kuinda tur mi hendenan konosínan ku mi tin na Aruba. Nan ta basta. Mi ta deseá di mira nan tur un dia na Aruba, na Boneiru. I no lubidá shonnan, nos ta tres isla ruman kibou, nos ta papia papiamentu, un idioma ku ta nos so ta dominá i ku huntu, si nos uni forsa, nos ta logra yega hopi leu. I no laga e keda aki so, pero ban demostrá nos kada un ku nos ke pa nos islanan sigui prosperá. Tremendo. Danki, papito. Danki, Ache. Nos ta bai sigui kombersá. Manera bo sa, nos ta den e organisashon akinan, den skal, Sekshon Kultural, Sekshon di Kultura, Arti, di Arte i Literatura, i nos ta sigui kombersá ku personanan ku sea mi konosé, sea ta famia. Dus si bo skucha un tiki sonido, esei ta okey, pasobra nan ta, nos ta purba hasi koki lo mas live posibel, no? Bo ta bai skucha zonido kisas ku e otro mikrófono Ta bay gara pasobra nos ta bay yama e otro invitadonan. No, te awor aki nan ta cuatro invitado. M'a invita algun hende bin cerca mi awe akinan pa nos conversa, pero tin algun di nan cu kier a keda patras di camera. Pero awor aki mi ta bay conversa cu un di nan cu mi ta, ta, mi por yam'é, e ta un di mi, ya, mi ta descendiente di, di Cunucu Bieu di Boneiru. I e ta un di nan ku ku su sanger ta kore den mi bena tambe, ku ta mi omo, omo Silvio Semilero, nos tur ta yam'é Chio, omo Chio. Kon ta omo Chio? Bon, Edwin. Hopi kontento di wou omo Chio, un personahe asina konosí na Boneiru, un personahe ku den vários ámbito a move durante henter omo Chio su bida. Mi ta duna mochi oportunidat pa saludá tur esnan ku ta mirando. Bueno, Ashwin, di mi parti, un placer. Manera bo bisa, un placer. Manera bo bo a bisa caba hoy unda e e benanan ta, no? Un saludo pa pueblo di Aruba, mundo completo. Saludo pa Eddie, Chichi, Neidy, tur mi brothernan na Aruba y e bandanan. Pero un placer, Ashwin. Un placer pa mi ta un rato den mei awenochi cerca di bo aki. Cu mi por combersa algo y. Tur e preguntanan ku lo bin, mi ta bai on on ku nan. Danki pa aseptá e invitashon. Doló pekuliar tabata ku dia ku nos a bai Kòrsou pa e konferensia di Cinex na Kòrsou. Mi no tabata komprondé eigentlik dikon riba e teken tin poní ku nos ta sali di Aruba rònt di ocho or i nos ta yega Kòrsou nuebe or i mei. Den avion nos a bin haña sa nos ta bai Boneiru promé, djei baha na Kòrsou. Anto di tur e kasualidatnan kende nan mi ta topa riba riba avion, mi omo bayendo Aruba i papito komo a kambia kombersá kuné bayendo Kòrsou. So a kombersá un tiki, anto despues mi a message mi omo mi di kuné mi ke hasi algu speshal na Boneiru i klaro e ta un di nan ku mi ke kombersá kuné no solamente pasobra e ta parti di famia pero tambe tambe e ta un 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 personahe konosí riba e isla. Kon ta aki banda? Kon ta na Boneiru? Boneiru ta bon Ashel, Boneiru ta dushi. Boneiru ta un isla, ya, mi ta bisa djaki mi ta. Un bon norteño, norteño, noord-saliña, un bon boneriano. Konosiendo mundu tambe, anto mi ta kompilá tur e eksperensianan ei hundu, anto mi ta bisa ku ku tur eseinan mi ta yuda pa engrandesé Boneiru muchu mas tantu tambe, Ashton. E kompromiso aki ku e isla. E tabata un kos ku semper komo chio tabata presente, mi kier komprometé mi mes na yuda desaroyá mi isla, òf e ta un kos ku a bin mas den adolesensia òf òf semper ta tei? Laat mi kusa asina aki Edje, wak, den den nos hubentut, kresiendo, lantando den bario, semper mi tabata tin e e deseo, e gana di ta e persona ku mester pasa over. Den sentido pasa over kon. Bo ta bai skol, bo ta lanta, haña bo edukashon, bo ta sigui. Ya, mi pashon pa deporte, pasobra deporte tambe ta un kultura, no? Anto esei ta importante, deporte i kultura. Anto semper mi a bisa ku tur lokual ku mi siña, ora ku mi yega e momento ku mi bira mas grandi na edat, pasa over, anto lo mi tin ku zòrg pa pas'é over pa e generashon ku ta bini, e hóbennan ku ta bini. Anto esei mi a hasi Edjean. Mi a hunga foral, mi a hasi diferente área di deporte. Pero esun ku mi a resaltá mas den dje ta futbòl. Anto esei mi a sigui bai kuné tambe i mi a wòrdu aserká durante di mi periodo ku mi a pas'é over, ku mi a yega na mi mes organisashon, e hóbennan ku di bario, vakansieplan, bo sa. Anto tur e kosnan ku bo ta hasiendo ei bo ta hasié di bo boluntat. Anto hopi biaha hopi hende no ta para ketu, bo ta puntra bo mes e boluntat ei, e energia ei di unda bo ta di unda bo ta hañ'é? Anto semper mi ta bisa bo tin un un ser supreme ku ta duna bo e energia, e e sabiduria, e inteligensia, tur e partinan ei ku bo tin mester pa bo por ta e e persona Ku pueblo ke mira, e Boneiru ke mira. Anto ku tempu mi ta bisa ku mi a hasi deporte, hunga futbòl na Boneiru, mi a hunga internashonal, mi a hunga ku selekshon di Boneiru, mi a hunga ku selekshon di Antias. Mi a biaha diferente parti na den region di Karibe tambe hungando futbòl. Anto na final mi ta bisa ku bo ta haña e dankinan tambe. Bo ta haña e dankinan i un di e dankinan mas grandi ku mi a haña ta e Ridder in Orde di Oranje. Anto mi ta bisa ku un satisfakshon, un ta mi a pidié, pero komunidat a regalá mi esei. Anto e tabata un di e premionan mas grandi ku mi a haña den mi bida, esei ta sigur. Un di e otronan ta un veld of un kancha di futbòl, tòg? Ku ta. Sí, esei tambe ta bini den bario. Mi a haña e rekonosimiento di un kancha di un kruifkoor chikitu, un veld chikitu mediano, ku nan a dediké na mi nòmber. Un orguyo tambe, mi ta bisa ku, wou, anto ta esaki nan ta e kosnan ku hopi bia bo ta hasi kos pa bario, kos pa pueblo, kos pa Boneiru, anto bo no ta para ketu bisa kon e hende patras di bo ta opservá bo, mira bo ku ta yega un momento ku nan ta bisa bo esaki nos ta dediké na bo, anto ya ku plaser, ku orguyo Mi ta mi ta hopi satisfecho ku e eseinan sigur sigur. Kon kon e situashon aktual ta pa e deportista na Boneiru? E ta un e ta un entorno fértil pa pa sigui stimulá i kosechá e talento Sí, bo deportivo sa ei? e ta e ta fuerte i mirando di mi parti di trabou tambe, mi ta traha den Instituto di Deporte na Boneiru pa bintiseis aña kaba, anto mi ta bisa ku semper deporte tabata e e e pilar. E pila foral futbol. Anto ku e tur e desaroyonan ei mi ta bisa ku mirando awe parando kinanan i bisando di mi kurason mi ta bisa Boneiru ta den un bon desaroyo pa ku e parti di futbol boneriano sigur sigur. Interesante. Awor awor e masi papito e pregunta i awor mi por hasi Omochio. Omochio tambe biaha hopi entre islanan. Omochio ta bin hopi biaha Aruba. Pero awor mi ta cambia e pregunta un tiki. Kiko ta e miho kos ku kisas Omochio a siña for di Aruba? Kiko ta e kos ku Mochio por ta hasiña nan ku Mochio ta apliká? Echen, awor e bo kaba menshoná nos ta topa di avion. Tur kos tin un pakiko ke ta sosodé. E e e lastu kuater dianan nos bai Aruba djamars, nos a bin bèk awe pa kos bin bèk yega bin serka di bo kinan bo invitado. Anto mi a trese dilanti tambe na Aruba ku mira kon entrekambio Anto mi ta bisa nan, Mi tin un subrino ku ta na Kòrsou, e ta bayendo Boneiru pa entrekambio kultural. Anto mira kon nos di par di trabou ta na Aruba pa e entrekambio deportivo. Anto anto bo ta mira kon e konan aki ta bini den otro, no? Anto mi ta bisa ku nos no tin masha diferensia, pero un Aruba ku ta mas grandi na poblashon, ku tin mas mira, Ku tin, laga mi pone ku tin mas hende ta bibi nana, anto bo ta haña bo ku diferente organisashonnan, anto bo ta haña bo ku kon e parti di repartishon di organisashonnan ta. Esei ta e e diferensia ku mi a mira na Aruba ku bo ta haña bo ku tin un komishon, un komite olimpiko, bo ta haña bo ku tin un un direktiva ku ta atendé ku E parti di teamnan ku ta e ASU, ku ta Arubaanse Sport Unie, bo ta haña bo ku un parti ku bo ta haña bo ku un organisashon ku ta. Tin un grupo spesial ku ta atendé ku deporte, ku su terenonan, su infrastruktura, ku tur eseinan. Anto mi ta bisa wak, no ku nos no ta no ta mir'é akinan, pero mi ta bisa esei ta e e parti ku Aruba tin hopi fuerte. Pero ora ku bo skucha nan, kiko ta bin bèk? E parti di finansiero. Kon pa por funshoná mas mihó. Anto Nos tur ta mesun kos, pero mi ta bisa tòg nos a haña hopi bon informashon na Aruba. Kaminda ku ayer mes mi ta bisa kon Aruba a organisá un un Aruba Loop ayera. Anochi, madrugá. Ku ta masha hopi hende mes. Sí, hopi hende riba pia. Mi ta bisa, hey, Boneiru, unda bo ta? Nos ta papia ku nan over di nan fakansi, planonan pa ku e hóbennan skolar ku tur eseinan. Anto nan ta bai bin ku un un aktividat di Wii. Wi Olimpiada pa ku skolnan. Anto mi ta bisa manera e tipo di di evenementonan ei, mi ta bisa dikon akinan tambe nos no por trese nan. Anto esei nos ta bai na areglo ku nan tambe ku nos lo bai manda algun kolega tambe di Instituto di Deporte di Boneiru Pa mira. bai Aruba den luna di yüni, yüli den grote vakansi ku nan tambe por eksperensiá i move huntu ku e organisashon di Ibisa kaminda ku nos ta tin e kontakto. Nos a bai serka minister tambe di deporte. El a keda asina encantá di e intercambio, no? Anto e ta willing pa nos Traha huntu. traha huntu, activá huntu. Nos a invit'é pa bin Bonaire den luna juli pa nos por firma e e e rekisitonan ku mester pa asina otro aña nos rebibá bèk e parti di deporte eskolar ku tambe tin parti di kultura den dje. Anto esei nos por akomod'é for di Ibisa. Anto te kon a echa en kaminda ta bisa. E programanan aki ta pa nos por traha huntu. Bo bishita na Boneiru, nos bishita na Aruba pa nos konosé e otro parti, kon nos por funshoná, traha mas estrech ku otro. Pasobra ya, mi ta bisa Antias no ta ei mas, pero nos komo islanan ruman sí mester keda interkambiá. Anto mi ta haña e tipo di interkambionan aki masha masha di importansia. Mi ta skucha esaki Kada bes di nobo, kontinuamente, ora mi kombersá ku vários yu di Kòrsou, mi ta kombersando ku vários boneriano desde dia ku nos a yega, ta un echo ku e islanan ta for di otro. Si bo papia di struktura estatal, etcetera, pues Antias no ta eksistí mas, e islanan ku tabata forma parti di dje, e struktura estatal einan no ta eksistí mas. Sinembargo, mi ta mira i mi ta sinti un deseo di e pueblonan, por lo por lo ménos esunnan ku mi ta papia kuné, ku tòg kier mas union entre e islanan, ku tòg kier fortalesé e e union ku tin entre e islanan aki. Omochi yo ta kere ku kisas E por wordo fortaleci aun mas cu deporte y cultura? Esei ta sigur sigur Reggie, mirando cu wak, mi ta un deportista, pero mi ta un un persona general. Mi ta yega mi ta tende Edje canta, por ta Edje canta un tono malo, mi ta capt'e, pasobra mi tambe por canta. Bo murié, mi tambe por bati un chapi, mi por toca un wiri, mi ta oido, mi ta scuché, mi ta scuché. Anto, manera na Aruba kico mi a haci ayer? Den di e parti deportivo, pero mi ta haci mas informacion. Anto, mi tabata papia cu nan over e parti cultural. Dicon na Aruba no tin e parti cultural hubenil manera cu tin na Boneiru? Mane ku nos a eksperensiá awe na Magazina di Rei. Korekto, mi mira bo ora bo tabata bezig ku nan na Magazina di Rei. E ta algu masha masha importante. Anto mi ta, mi a papia ku Shendel Beaumont, mi a papia ku Raul Piar, ke men dos boneriano, ke mi no, mi no, mi no a chèns di papia ègt ku e rubiano, pa mi puntr'é, hey, dikon, e pakiko, dikon mi no ta mira e kultura den hóben pa trese e produkto kultural ei manera ku Boneiru ta hasié. Pasobra mi ta bisa manera ami mes mi parti trabou diario, deporte wèl, pero hopi bia mi ta yega nos ta bai kanta ku e muchanan gewoon. Promé ku nos kuminsá hasi e evenement nos ta bai ku nan kanta un simadan, kanta un rei mailo, kanta algu. Anto mi ta bisa mi ta sinti falta di e pidi e fuera di e parti di deporte pasobra bo ta bisa muchu un muchu bon na futbol bo a traha un un team bo a bula e islanan pero ora bo bisa ban kanta un remailo esei Boneiru por bo yega Aruba bo bisa e hoben ban kanta ban kore un dande ban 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 dera un gai anto pasobra ta cosa ku mi skucha no Anto mi ta bisa, hey, e kos ei mester bin tambe Eddy, fuera di e parti deportivo, pero e parti kultural. Pasobra manera primo Papito, nan tin e parti di skala kinan ku nan ta atendé ku e parti di e hóbennan ku ta bai hasi poesia, arte i palabra. Te esei bo ta haña mas tantu den e islanan, arte i palabra, Boneiru, Aruba, Kòrsou, ki ora ku, pero unda e otronan a keda, unda e otro kultura a keda? Bon kos pa nos sinta pensa i. Interkambio kultural riba e parti musikal. Bo komprendé? Laga un grupo di hoben di Aruba bin bati, toka dande, mustra e boneriano esaki ta nos dande, kon nan ta deregai. Laga e hoben di Boneiru toka e remailo, toka, laga nan bula un simadan, mustra esun di Aruba kon ta bula un simadan, kon bo ta bati un un chapi ora di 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 un San Juan, San Pedro. Laga esun di Kòrsou bin toka e seú. Bo komprendé? Anto e e tipo di interkambio kultural den kombinashon ku deporte. Anto esei ta un par di action ku den e sima e dianan nos na Aruba A kombersá di i dje. bisa tambe a trese dilanti den nan sistema skolar nan ta introdusí e parti di e aktividatnan kultural huntu Interesante. den e parti deportivo. I p'esun ku ta mirando ku ta bisa ku Omochio tin ku konosé kultura di Aruba mihó, shownan awe ora mi a bai Mangazina di Rei, ku mi a bai live riba Facebook, Musiconan di Aruba a bin comment loke el a cabe bisa. Nos tin cu haci coki na Aruba. Unda, unda, unda e plan a keda? Unda e idea ta keda? Well, guys, esunnan cu a comment na mi video, no warda riba plan. Bo mes por, por step up, activa bo mes. Nos por forma un alianza, Go Cultura t'ey, pa nos por no solamente expone nos hobennan na musica, cual ta importante, pero pa mantene e tradicion musical tambe di nos isla y e manera fantastico cu nan ta haci akinan na Boneiru, nan no ta djis mustra nan, pero nan ta involucra nan tambe. Bo papiando di Boneiru, papiando di hoben, papiando di desaroyo, mas si papia te pregunta mi ta bes Omochio. Kico ta e miho manera of dicon segun Omochio mi tin cu Bin biba na Boneiru. Konvensé mi bin biba na Boneiru. Wak, Eshen, bo ta mi subrino. Anto, e ta un par, e ta un bon pregunta, Eshen. Ta kos un ta awor aki, ni ayera. Ta kos ku bo yega bisa bo hopi bia, no awe ni ayera, hopi aña pasá mi a bisa bo, Eshen, Boneiru ta bo kas. Boneiru su porta ta habrí pa bo. Si otro por Edgen, anto Edgen tambe por. Anto Edgen su kreatividat, Edgen su talento, Edgen su prospekto ke ta duna, Edgen su parti ke ta duna bo ke parti kultura, pero Edgen ta kultura so. Edgen ta horka, Edgen ta kultura, Edgen ta artista, Edgen ta ser humano, e talento ku Edgen tin. Anto mi ta bisa ku Boneiru ta den un desaroyo. Ku mi ta bisa nos mester di mas hende ku por duna Boneiru e lokual ku tin mester. Anto Elgin ta unu ku por yuda duna Boneiru e grandesa ku Boneiru tin mester. Anto ku e tipo di programanan ku mi ta bisa den kombinashon Elgin, Elgin na Boneiru bo ta manera Elgin bisa wòrdu na Aruba e koleganan pa e hóbennan. Na Boneiru tambe esei ta duna e parti di e pueblo di Boneiru, nos hendenan na Boneiru tambe e parti di hey nos mes por hasi. Anto esaki ta algu ku esei a duna na Boneiru bo. Nos hendenan na Boneiru nos por. Anto mi deseo ta bo esei ku Boneiru su porta ta habrí pa bo. Anto Bo sanger ta boneriano, rubiano, nos ta akinan semper, porta ta abrí, nos ta karga bo, manera bo nase chikitu, Boneiru lo karga bo i yaya bo. Anto, bo ta wèlkòm pa Ichawe, Edjean. Danki Mochigo. No worries. E e ta siendo difícil pa mi bai bek Aruba. Asina, manera bo bisa bo, nos ta kombersando ku nos guestnan Mochigo, hopi forsa, hopi éksito. Mi no Mochigo tambe, ku mi no Mochigo ta sinti ku souiso nos por ta di balor, konta ku nos. I bo por chia pone mi kuminsá kuminsá pensa duru ki. No, serio sigur sigur Eshe. No na semper bo bisa bo. Semper mi bisa bo, Boneiru ta di bo. Si otro por Eshe, anto abo por mas ku nan. Anto nos ta ei pa semper pa sostené bo i semper mi bisa bo kas ta abrí pa bo. Porta ta abrí, Boneiru su porta asina grandi habrí pa bo, brother. Danki. Tur kos bon, Mochio. Nos sigui kombersá ku guestnan awe. Mi ta kere pa ripará kaba ku e último pregunta ta bai bira esei. Mi próksimo invitado, mi no tabata sa ku e ta na Boneiru, e ta prima di mi mama, e ta dus di otro banda di famia. Pasobra mi tata a nase na Boneiru, famia di Boneiru, dus mama di mi tata, Maria Semeleer, Siso Semeleer, en felis memoria, nase na Boneiru. Di banda di mi mama, mi mama su tata ta di Venezuela, el a nase na Maracaibo i su mama nase na Aruba, den Rancho. Anto e próksimo invitado ta bin for di e banda ei, e mama di mi mama, e ta mi wela ta su tanta. Anto su roots tambe ta na Boneiru paso su mama ta un di e baluartenan di mascarada aki na Boneiru. Anto ki ora ku nos bin ta ku un placer y un alegria nos a topa. Anto ku e biaha aki el a mand'é un mensahe ora mi a wak na Rincon. Anto nos a traha plan di biaha, nos a topa pa kombersá i awe e tei huntu ku mi, mi prima Dorilia. Kon ta ku bo Dorilia? Kontento i mua! Kontento i wou atrobe. Igualmente nan. Kontento ku bo a aseptá pa nos kombersá. No ta kos ku bo ta hasi muchu pa ta dilanti kamera pa kombersá. Pero hopi kontento di wak bo i kontento di wak bo kontento riba e isla ku bo ta stima. Kon ta ku tur kos? Tur kos ta bon. Si? Sigur ku si. Mi ta kriba nan eventjes pa Sorry ku pe maka pe papia Tranquilo, bo bo pia na Hulanda. Mi ta kriba nan pa buska moda pa bin biba bek, pa bin biba na Boneiru. Dus esei eigenlijk ta pakiko mi ta akinan. Kanando e kamindanan ku mester kana pa buska informashonnan ku mi tin mester pa ku Tur e papelnan ku mi lo tabata tin mester, siendo un yu un rubiano bo mester tin eigenlijk otro papelnan ku si bo tabata boneriano. Korekto. Si mi tabata boneriano parti mama, pero mi mes a nase na Aruba, dus mi mester di otro papelnan ku. Ba ba lanta na Aruba, bo biba hopi aña na Aruba, ba establesé bo mes na Hulanda. Si. Kon bin bo bai biba na Hulanda? Mi a bai Hulanda eigenlijk pasobra ku mi haña un aksidente na trabou. Anto mi tabata verlamd. Ok. Dus mi a, dus mi a keda parti robes, mi a keda lam pa ocho luna. Mi a wòrdu operá dor di dòkter Vallejo. Anto mi a bai ori pa revalideer. Ok. Pa mi bai kuminsá kana bèk ku tur esenan. I Mi ta el a pará bai aki bon? nanan Wak i mi bon. tin un plachi den mi lomba, pero mi ta ei. Wow, ok. Wow, bo ta move pisá pafó ei, anto wow. Mi ta ei si. Kuantu aña bo a biba na Hulanda? Bo sa exactamente pasobra mi ta tur bruha. Den serio. Mi tin mas ku binti aña na Hulanda. Bibando na Dat si, Hulanda. si. Awo, So tabata tin añanan ku mi tabata zonder inschrijfadres, anto despues ora ku mi a schrijf in tabata e ora bo ta konta e ofisieel, ma daarvoor mi tabata tin algun aña kaba. Awo, awe nos a have lunch, nos a kombersá masha, masha gezellig mes. Sigur ku si. Bo señora mama tabata tei Cansia, i manera mi a bisa Cansia ta un baluarte, vooral den Mascarada, aki na Boneiru. Kiko ta pone ku Dorilia ta disidí ku e ta bai biba na Boneiru, e ta bin biba na Boneiru i no na Aruba? E faktor di tin mama bibando na Boneiru kisas ta e faktor Ta e prinsipal? faktor prinsipal. Tin mas faktor? Anto mas ta mas bien tambe e kuido ku mi ke bin dun'é. Ok. E otro faktor pa ami personalmente ta e trankilidat ku mi ta haña akinan na Boneiru. Ok. Ku Eerlijk gezegd, desde ku mi tata a muri na 2009, mi tabata na Aruba 2010 ainda, na oktober, pa eksakto 27 di oktober 2010 mi a subi avion bai bek Hulanda i Aruba no a mira mi mas. Bo tin bèrdat? Aruba no a mira mi mas. Pasobra hopi biaha mi ta puntra bo, bo ta bin pasa un par di dia ora bo ta ki banda? Mi a kumpra tres biaha pasashi pa bai Aruba. I mi no a yega Aruba. Wow. Mi ta bini dos ten biaha te tres biaha Boneiru pa mi mama su aña, mi ta bini pa mi aña, mi ta bini pa regata, pero Aruba. Bo ta haya falta de bes en cuando of? No. Bo mag di ta honesto, no? No. I Boneiru si bo ta haya echt hopi falta di. Si, locual mi a bisa tambe i mi tabata splica mi mama, tur biaha cu mi bini vakantie tabata simplemente pa vakantie. Pero ora mi a pone cu mi kier bin biba bek Boneiru, tambe un factor di nan tabata tambe cu mi laatste testnan di curpa a resulta cu mi tin comienso di reuma. Anto tambe ta un push mas tanto. E clima di ayanan ta fastioso pa mi vanaf september te cu de temporada aki cu ta friu. Dus mi ta gekampt met pijn cu tur eseinan. Anto akinana mi ta kinan mi no tin dolor. Tambe ta un factor di nan. Pero ora mi a subi laatste awor aki nan como a bin januari diesdos cu mi a yega pone mi pia na Boneiru ta ta manera un cos hey ik ben thuis. Bo yega bo cas. Dus kico mi ta bay haci bay? Bo sa mi tambe tin e sintimento y mi no mi no ta comprende. Kom op. Yega. Mi echt tin vooral vooral na 2018 cu mi wela a cumpli 90 aña bo ta bin mas consciente no mas madura pa bo mira rond, pa bo observa, pero e trip aki specificamente mi ta purba di absorbe mas cultura y historia y wak mas. I kada biaha ku mi tei mi ta mi mi no sa e ta manera bo ta sinti pa yega kas. Sigur sigur. Anto awe mi ta konta Arthur ku e tempu ku mi ta chikito ku mi ta biniendo kinan kada biaha ku nos mester bai bek Aruba mi ta mi ta keda serka un muchio anto mi ta bai skonde bou di un mesa un mesa spesifiko pa paso mi no ke bai siendo ku ya chikito mi sa mi no ta pensa ku Nan lo bin haya bo, nan lo lanta bo bai ku bo. Anto kada biaha bo ta sinti algu ta yama bo. Awor, pa bo bin biba na Boneiru tòg wèl ta un kambio basta grandi. Bo ta kustumbrá di un bida i bo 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 rutina na Hulanda, kinan e ta bai bira un tiki diferente òf hopi diferente. Kon bo tin pensá e ora di bai sostené bo mes finansieramente? Dorilia bo ta yòn ainda. Bon yega edat pa bai ku penshun, dus mi ta imaginá, bon, mi sa si baga la loto na Hulanda, pasobra bo tin no di traha aki na. Mi no ta ni hunga loto. Ok. Ni stadsloterij, no Dus bo tin ku bai sostené bo mes, kon bo ta bai hasié? Mi ta eigenlijk afgekeurd. Pa traha? Pa traha, mi ta afgekeurd. Ah, mi no sa esei. Si, mi ta afgekeurd. Dus e ora mi tin e sosten di mi UWV. Oh. Ku ta un werkende uitkering. Ok. Anto esei nan a duna mi awor aki na e oportunidat pa mi bin check e sinku lunanan aki met behoud van mijn UWV. Ok. Pa wak si di bèrdat esaki ta e paso ku mi kier. Ok. Awor bibando kinan, supongamos bo a haya un idea super kreativo, inovativo, anto abo ke bai lanta bo negoshi, esei ta posibel? E ta posibel pero mi tin ku zeg af e ora mi UWV. Ah ya, tuma e risiko ei di ok. Si, no, i lo mi hasié. Pasobra ami ta un persona mi ta gusta hasi e kosnan rekto. Dus mi no ke nada di bai hasi fraude òf si bai hasi kos bou di man pa nan mi haña sa ku mi hasié. So ami ta esun ku ta pèrdè. Si si bo laga un banda bo señora mama bibando akinan, laga un banda e famia, Kiko ta e kos di Boneiru ku mas bo ta stima? E trankilidat atrobe. Mi ta bai bek na e trankilidat, anto bayendo den un otro banda mi ta bezig ku mi stamboom, kual mi ta pidi bo pa bo join pa nos bai buska. Definitivamente, mi tabata buskando. Pasobra ku nos tin ku bai saka hopi. Nos tin ku bai koba hopi, anto nos tin ku saka di nos rootsnan di Boneiru. Hopi interesá pa esei. Pasobra ku e bokanan aki nan ta hopi kayau. Pero nos tin ku saka for di unda nos ta bin. Bo sa, buskando informashon riba internet, awe mi ta kòrda mi a manda bo e link, mi sa si bo a bai wak einan, anto ku yen orguyo mi di ku Dorilia, sí, e banda di famia akinan ta hopi informashon. Anto ora m'a bai habri e stamboom m'a yega pega un camina mi di e e mi falta informacion. Falta informacion. Dus e tripnan aki berdad ta hopi importante anto vooral cu nos tin e grandinan ki na bida ainda. Ainda nos mester busca echt pa nos sa. Awo ami ta mas di nan. propone nan pa nos no djis sinta papia cu nan pero nos graba nan sea ta riba nos telefon. Sigur cu si. Purba haya lo mas hopi potret posibel pa nan bisa nos ken ta riba e potretnan, ken nan ta di nos, inkluyendo historianan ku por ta no tabata muchu konosí. No tabata muchu konosí, pero Abo bin topa un, by the way, riba, riba den búskeda. I mi ta haya hopi interesante. Paso mi ta kere ta importante pa nos sa no djis nos historia, pero nos storia tambe. Sí, nos storia, nos je eigen. Pa bo sa di unda bo a bin, di ki. Na mi bisa bruto ki pata a brui bo. Ta asina echt a la Rubiano. Ki pata a brui bo. Pero bo mester sa pa bo sa di unda bo ta bin. Si bo no sa, bo ta keda stanká un kaminda anto bo ta bisa oke ya ik ben mi ta mi ta un Rubiano. Mi mama Boneriano and that's it. No, mi ke sa ken ta mi wela, ken ta ku nunka nan no a papia. So akinan loke ku ami ta eksperensiando ki ora bo puntra. Nan ta kita bo fo'i kaminda. E ta un kultura e ora ei p'e banda di Ku boka kayau. Keto. Si, i nan ta muri kuné bai graf. E e, ok. Esei ta e parti ku ami a. Nos tin ku buska manera pa. Nos tin ku buska manera di Hasié los. diferente Bo los, por ta e. kita e djentenan por, kita e falsonan por ora graf. Anto pa nan por I papia. por ta konvensé nan, no? I Si, mean, ko, si. bo bo ta muriendo eigenlijk ku no Un sekreto. solamente e sekreto, pero Konosementu, eksperiencia, pas'é over. Pas'é over pa un otro. Pa nos por kisas siña di dje, pero pasá mas, manera bo a bisa. Lokual ku bo a bisa tambe na komienso komo mi mama ta mama di maskarada, tambe ta un stap ku mi ta bisa ora mi bin E ta bek. mama di maskarada na Boneiru? Segun, no mama, pero ya el a, e tabata tene binti ocho, si, e tene binti ocho aña e tabata tin einan, anto mi ta invitá bo bai su kas. Pa bo mira tur e kosnan ku tin na kas traha einan. Ok. Pero atrobe mi ta bisa mi ta mi kier bini pa mi purba di neem over tambe, Ok. posibelmente. Ok. Pero tin un un keskes tussendoor einan ku mi no sa i mi no ke trese awor aki na dilanti, pero Ok. tin un kos einan ku ta pone ku e ku su kapricho, Ok. kapricho, i djaya banda tambe kapricho, esnan ta bots. Ok. Pasobra bo mester tin segun bo a compra den organisacion pa bo haci kico, so no ta mane antes mas. Oh. Dus bo mester tin organisatie, anto via pa bo cay bou di ken mi no sa. Ah, ya, pa haya kisas An e ke men cu subsidio tur of. tempo el a haci di su eigen zak, di su saco, e tabata haci tur cos, pakico mester bay nan? Mi ta bisa e ma bo tin cu bay cu. Ya. Awor aki nos Mane no cu ta e haci asina. sistema ta mas organisa kisas. Pero esey ta su hacha cu e ta pone bou. Ok. Siendo un indjan atrobe. Ok. Anto e ke men no. Ok. Pero mi ke bai purba Bo ta bo ta wak eri den bo kaso, bo resto di bo bida ta na Boneiru, bo ta bai pasea na Boneiru. Si. I dia ku bo fisikamente no t'ei mas, Tambe. unda bo ke wòrdu derá? Bo ke wòrdu derá by the way òf? Mi ta, no, mi ke wòrdu gekremeerd. Esei mi yunan ta Gekremeerd. I bo bisa. ashes na Boneiru. Wòrdu, si. Si mi yunan kier, nan ta wanta un tiki, pero m'a bisa nan ta mi ta bula hopi, dus hisa benta na laira. So mi tabata un Di como ta hari? Si, mi ta baha libre, dus bente. Kiko segun bo ta e mihó manera e rinan ku bo ashes nan? No, m'a bisa nan. Mi mag bisa bo e manera ku ami ta Bisa. pensa of ku Arthur ta bisa. Den su kaso, e kier wòrdu gekremeerd. Anto pa su ashes bai den un show di fireworks. Dus. Kan. M'a bisa mi yu, nos mi yu muhé di kier un tiki p'e pone den un kadena of Ok. algo, kan. Si e otro Ok. kier Nan getatoeerd disidí un kon becho, nan kon nan disidí, kier. pero e resto no ward'é. Ok. Tira. Liber. Liber. Si e ke keda Nice. kuné, e keda kuné, pero bento so mi ta un hende. Kiko ta bo deseo di mas grandi pa e isla aki? Pa loke tur bo ta observa i. Nos mester kuminsá ègt e tema ei, Jajan? Serio? Si, si, pakiko no? Un di nan, un dje un dje deseonan di mas grandi pa e isla. No, e isla ta bayendo hopi bon. E sigui crece manera ke ta creciendo. Ok. Ami lo pidi pa e populacion no ta mucho mas grandi, dus no keda yena hende, pasobra locual mi ta wak Boneiru a bay hopi dilanti, hopi bunita, pero no pa e yu di Boneiru, no pa e boneriano. Ok. Anto esey mester para un caminda, pasobra bo no por keda, nos no ta un Dubai, sho nan, nos no ta Dubai, nos yama Boneiru, anto nos mester keda e isla centrico, chikitu, Humilde, manera ku ta awor aki nana bo ta pas bo ta kumindá nan ta nos kustumber ta bon dia, bon tardi, nan ta pasa riba bo, wie ben jij, wat doe jij hier? Mi lugá, ki mishi abo ki? Pero bo no ta bai bira onbeschoft pakiko, pero ami si ta keda. Bon dia. Abo ta keda Mi ta konsientisá tòg keda hoy. konsientisá. Bon dia, bon tardi, bon nochi. Bo kumindá mi. Bo ta kumindá si mañana mi topa mi ta bolbe bisa otro. Ok. Awor mi a hasi mi guestnan e pregunta. Mi lo bisa bo, Dorilia konvensé mi bin biba akinan. Kon ta e mihó manera ku bo lo konvensé Edwin bin biba na Boneiru? Yega pasobra nos tin hopi kos di bai koba. Anto bo ta yega sigur. Ey, hopi éxito Danki. ku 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 bo ku bo biahe nobo aki nan e isla. Éxito ku tur bo plannan. Hopi forsa, hopi salud pa bo por hasi e metanan aki bira un realidat, bo hasi e soño bira un realidat. I ègt un plaser kada biaha bo topa bo. Sigur, ami Danki tambe. pa e E gastvrijheid einan, danki pa hospitalidat, danki pa stima nos asina hopi. Semper, bo ta meskos un yu pa mi di chikito. Si, si, i atrobe hopi éxito. Danki. Un abraso pa bo mama ku ta mi prima stima. Anto kòrda ora bo bai bo dun'e un brasa fuerte, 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 fuerte pa mi. Thank you Dorilia. Éxito. Danki. Dorilia Quant. Ku nos a kombersá kuné ku tambe manera bo a skucha ta ta e bai establesé su mes na Boneiru. Mi ta mi ta imaginá ku ya pa fin di binti 22, pa desèmber, fin di desèmber nos lo tende ku Dorilia establesé su mes akinan na Boneiru. Un persona ku a nase na Aruba i pero ta stima Boneiru, su señora mama Cansia, Cansia todé ta biba akinan. I tin varios ruman tambe ku ta biba na Boneiru. Dus mandando un saludo kordial pa nan tur, pa tur e bonerianonan ku a wak mi krese, ku a wak mi presentá. I nos ta gradisí nan pa aseptá e invitashon. I mi ta bai kombersá ku mi último invitado di awe, ku tambe ta parti di famia, un persona ku tambe a hasi hopi pa e komunidat di Boneiru. Un persona ku manera mi omo Chio a wòrdu kondekorá, e persona aki tambe a wòrdu kondekorá i e tambe ta mi omo. Mi ke yam'é padilanti Ezzard Semeleer, nos ta yam'é Omo Ezzy. Omo Ezzy ta un un otro personahe hopi konosí na Bonaire. Kon ta Omo Ezzy? Hopi kontento di wak e famia aki kinan. Kon ta ku tur kos? Ta bon así. Sí? Nos ta mira kontento ku bo ta aki un rato serka nos i pa bo pasa dushi. Sí, sigur. Kada bia ku mi bin mi ta sinti ku mi a yega kas. Kontento di wak famia. Kontento klaro di wak Omo Ezzy pasobra Omo Ezzy ta hopi druk. Nos ta kitando tempu di Omo Ezzy, tempu ku e suppose di ta trahando den su panaderia ku e tin na kas. I manera bo sa, nos tin varios tempu ta papia di e industrianan kultural i kreativo. Arte kulinario tambe ta parti di dje. Anto e persona aki ta un entrepreneur, un empresario kreativo, pasobra e ta tuma inisiativa di su mes, e ta biba di su arte i m'a enkantá esei semper. A banda di ku e ta den e deporte di biliard pa hopi aña. Kuantu aña kaba? Riba cuarenta aña total. Wow, riba cuarenta aña. Pero como panadero cuanto tempo? Panadero si mi tin for di mi diescinco aña saliendo school bay panaderia sigui school. Mas cu cincuenta aña eri? Si, mi a. Mi mag puntra cuanto aña un hezi tin? Dieshete. What? Dieshete? Mi a comprende di biaha. E ta e ruman mas grandi di di dus ruman di mi tata den e rumannan shete ruman ta un esei ta e ruman di mas grandi. E ruman ku pa mi semper tabata esun mas serio mas streng no tanto pero serio mane mi no sa mane e kabes di e famia obvio ora Opa Siso no ta ei pero kon ta ku Boneiru? Bon, Boneiru mi tin ku bisa bo durante e ultimo añanan aki a krese hopi. Krese hopi i nos tur sa ku durante e ultimo dos añanan aki, dos aña i mei, ku ta tin e pandemia rònt mundu, nos no a skapa di dje. Kese el a afektá nos tambe hopi aki na Boneiru. Pero un kos mi tin ku bisa ku mirando e flow ku a kuminsá baha, ku bo mira tambe e oumento mesora di e aktividatnan aki na Boneiru. Kese tantu lokalnan kosnan a kuminsá biba i tambe nos por bisa e parti ku nos a biba ku tin mas tantu aki na Boneiru ku ta e turismo a krese barbaramente den e ultimo periodonan. Awor pa un pa un persona manera un Moesi, un panadero, Esaki ta omo esei su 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 main source of income? Ta un panadero of of omo esei ta haciendo otro tipo di. No, esaki so, esaki so. Prome ke esaki mi tabata na skol, awor ke mi tin Dunando seis, les. si, dunando les. Awor ke mi tin seis aña ku mi a kita skol of baha ku pension. Ok. Anto trahando e bolo i pan. Kon kon e tabata pa un pensionado panadero durante e pandemia? Un a ripará un un kaida pisá den e nesesidat ei? Ok. E tabata nèt kontrario. Oh! E por klink un tiki straño pero e bèrdat ta ku mi a bende mas tantu bolo ku den periodonan normal. Wow! I esei Mi a mir'é basá riba e sistema ku tabatin di bida durante e tempu ei, ku bo no tin mag sali bai kaya òf negoshinan ta sera for tempran, anto e hendenan ta selebrá nan dispensa, selebrá nan fie. Trankilo. Si e ta pasa ku mi tambe den den programa ora ku. E hendenan ta ai. Nos por tiki awa? Bani bo Arturo, bani bo tin tin. Tin tin awa. E mi a keda sorprendí ku el a bisa mi ku durante e pandemia e e e benta a subi. El a pone mi sinti mane mane ami ta hasi. E stem ta ei? Ok. Awa, awa ta yuda, si. Awa ta yuda. Si. Si, ku e hendenan ta hasi nan fiesta den seno familiar o grupo chikito chikito pasobra bo no tin mag di tin mas tantu hende ku entre seis pa dies hende ta un aktividat di Ok, ku anto no nan ta ta famia. buska ok. Anto ainan bo mira ku e hendenan tabata hasi nan fiestanan i e oumento di bolo a krese grandi den durante e dianan i sigur sigur. Wow. Awor riba Facebook mi tabata mira ku Segun mi ta na 2019 tabata ku nos a selebrá Oma su 91 aña. Segun mi ta e aña ei Omo Eze wòrdu kondekorá tambe. 2019, si no ta 2018, so oma bruha. No, segun mi ta 2018, aña ku oma hasi 90 aña. 90 aña, Ku mi ta kòrda m'a kompartí, sí, 2018 tabata, m'a kompartí e potrèt, lástimamente ami no tabata por ta ei p'e dia ei. Kon el a sinti pa a wòrdu nominá eigenlijk dor di komunidat i e ora ei pa pa risibí un rekonosementu asina importante? Kon el a sinti? E ta un, ya, como por spliké, un sentimiento hopi bunita. Bo ta wordo agradeci door di bo pueblo pa loke cu bo haci. Mi no a haci e trabounan aki nunca pa haña e condecoracionnan aki, pero mi ta sumamente contento si di por a ricibié. Y di curason e no tabata pa mi so, e tabata pa mi, pa henter mi famia y pa tur hendenan cu a traha rond di dje, pasobra ta hopi hende ta tin di bisa den e pida cos aki. Caminda cu nan ta manda puntra kico bo a haci, por ehempel, si cu mi amigonan di Corsou, mi amigonan di Aruba, mi otro hendenan local cu ta biba na Hulanda tambe, Tur ta tin nan pida pida kosnan ku nan tabata drag bai kuné di loke ku ami a hasi pasobra nan no por puntra mi mes pasobra abo mes no sa. Korekto. Bo Ta ta na hasié final bo ta ku yega haña bo. Sí, bo ta hasié ku e propósito ei di No, wòrdu no, rekonosí. pero ke afuera rekonosé mi ke men ami no por Nan no ta entrevistá mi pa puntra mi kiko mi a hasi. Korekto, nan mes a Nan kana mes ta buska. kana buska se den den gremio kaminda mi tabata, e bestuurnan ku mi tabata den, e bestuurnan ku a traha ku mi. Anto ainan nan tabata saka tur e pida pida kosnan. Anto esainan huntu nan ta kompilá nan i nan ta bai wòrdu goedgekeurd promé den un komishon lokal. Anto pa despues e wòrdu mandá Hulanda pa e komishon ayanan Aprobá, anto e ora asina bo ta bini na remarke pa pa bo hañ'é. Awor pa un persona ku ta den un etapa di su bida awor aki ku loke ta keda ta pa disfrutá lo mas hopi posibel di famia, di tur esnan ku ta rondoná omo ezi, ya ta djeshete aña mi sa, pero dia ku físikamente omo ezi no ta ei mas, kiko ta e deseo di mas grandi ku omo ezi tin p'e isla. Pa e keda mesun kos manera e ta, mesun kariñoso, risibiendo tur su bishitantenan manera mester ta, trata tur hende ku amor i disiplina. Pasobra ku bo tin esei bo ta yega masha masha leu i bo ta wòrdu rekonosé tambe dor di bishitantenan ku ta bai I regresá pasobra nan sa ku ta na kas nan a yega. Nan ta sinti nan mes felis, sigur riba e isla i bai i regresá. Kiko ta e deseo ku Omo Ezi tin yori pa e famia? Pa e famia tambe sigui ku ambiente, sigui ku ambiente familiar, uní, ku ta un algu di mas ku mi ta deseá. No solamente pa mi famia, pero pa tur e famianan di Boneiru pa bo semper uní. Anto ku uní, union, bo ta yega mas leu, no solamente den gremio familiar, pero unda ku bo bai, e union ei ku bo kana kuné, bo tin futuro. Nice. Awor mi hasi e pregunta aki na tur mi invitadonan i na mi ultimo invitado di awe, ku mi tin hopi stimashon p'e, hopi respèt, hopi apresio. Kon omo ezi Of kiko ta e mihó manera komo Essie por konvensé Edjean pa bin biba na Boneiru? Dikon mi lo tin ku bin biba na Boneiru? Tin bastante un par di kos. Uno, mi tin ku bisa bo ku ku ta esun mas grandi, bo no tin mester e burger in. Pasobra ya bo ta ingeburger kaba. No solamente serka nos komo bo famia, pero den un grupo grandi di boneriano tambe ku konosé bo kaba. Atraves di bo show, bo aktividatnan ku bo tin, esei ta nifiká ku bo ta mas ku wèlkòm akinan pa bo bin biba. Anto, mirando e proyektonan ku bo hasi na Aruba, e proyektonan ku bo tin pendiente, Boneiru ta rijp, hechu pa e sorto di proyektonan ei. Dus, tin kuminda pa bo kome aki na Boneiru, e kos ei ta pone bo ku bo mester ta na Boneiru pa bo sigui dilanti. Ok, ok, ok. Mi ta kere nan ta serka di konvensé mi di bèrdat pa pa take the step. Omo Elsie, hopi danki pa aseptá e invitashon. Hopi danki pa a warda nos asina hopi rato. Kiko ta e mihó mensahe ku omo Elsie por laga por por laga atras awe? E mihó mensahe. Te kere pa e pueblo di Aruba, Kòrsou i Boneiru. No laga nada, nada stroba bo den bo deseonan pa mañan. Ami a yega bisa e kos aki na diferente okashon den periodonan ku nos tabata bai hunga billar mas tantu entre Boneiru, Kòrsou ku Aruba. Semper ora di entregament di premio mi ta trese un pida dilanti. Gobièrnunan a kita nos fo'i otro, pero gobièrnu no por kita e amistat, e ambiente familiar, e ambiente di koleganan ku otro di Antias. Nos ta i nos ta keda amigu antiano huntu. Nice. Nice. Éxito, forsa ku tur e trabounan i un bia mas hopi danki pa aseptá e invitashon. Shownan, nos a kombersá ku invitadonan hopi speshal, invitadonan pa mi hopi importante, hopi yegá na mi kurason. Awor mi ta realisá ku tur mi invitadonan awor ta mi famia eigenlijk, di Papito pa Omochio pa Dorile, obvio Omochio, Dorile, Omo Essie, pero bèrdat Papito tambe mi a introdusí komo un achterprimo. Pero famia òf nò, ki ora ku mi yega Boneiru mi ta sinti ku mi a yega na kas, mi ta sinti ku mi a yega entre amigonan. Ku brasa habrí e komunidat aki semper a risibí mi i mi ke gradisí Boneiru pa esaki, mi ke gradisí Boneiru pa un stimashon hopi partikular, pa un akseptashon hopi partikular. Unda ku mi bai mi ta skucha no solamente kon nan konosé mi, pero nan ta papia di mi famia akinan na Boneiru i di bèrdat danki, danki na e komunidat boneriano Pa e recepcion asina caluroso ey ki ora cu mi tey. Y manera mi a bisa Dorile, ki ora cu mi yega akinan mi ta sinti di berdad como yega cas tambe. Mi ta echt sinti un trankilidad inmenso riba e isla aki. Y mi ke desea e isla, e habitantenan di e isla, hopi forsa, hopi exito, hopi perseverancia obvio, hopi constancia den boso caracter pa mantene loke ta di boso bibo. Pa preservá boso kultura i e ta ègt atmirabel kon Boneiru ta pone plataforma pa su hóbennan por konosé su historia, konosé nan storia. Durante e proseso aki nan ta wòrdu inspirá, nan ta wòrdu motivá, nan ta wòrdu empoderá i elevá komo ser humano pa asina no solamente nan ta konsiente di nan identidat, pero pa nan bira embahadornan tambe ku hopi konosementu i orguyo di unda nan ta bin, pa esnan ku ta bishita Boneiru por sera konosí di bèrdat ku e autentisidat di e isla aki, ku ta algu ku na Aruba nos tin ku di bèrdat pone hopi mas enfoke riba dje, spesialmente pa e bishitantenan ku ta bishitá nos, ku ta buskando un eksperiensia no solamente di solo, santo, biento, dushi klima ku bo ta haya riba hopi otro isla riba Karibe, pero un eksperiensia kultural i un eksperiensia auténtiko. Nos ta for di Boneiru, for di Skal i nos ke gradisí Papito, Tomas i henter e team i crew di Skal pa por a permití nos den e museo pa por a hasi e edishon speshal aki di Na Kas ku Edjean. Tur e edishonnan aki apesar ku nos no ta ta Aruba, di un manera òf otro e ta na kas. Mi ta spera ku bo a disfrutá di e entrevistanan di awe. Kombersá, manda mi mensahe, ban kombersá, ban dialogá i ban sigui empoderá otro i trese e komunidatnan aki mas serka di otro. Un felis anochi, un brasa grandi, nos ta tropa, nos ta topa den un próksimo oportunidat. Take care.